Mari ütles mulle Facebookil, et ta kindlasti laulaks seda teile, nii et ma olen teile seda. Sõbrad, tulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatu mai. Seda hetke just teiega tahan. Olla koos ja teha üks nae. Võtkem aega, et kohale tulla. Pole tarvis teid ruukida suu. Võtkem lihtsalt üks teise jaoks aega. Või kui on ööd, näiteks vaatame kuu. Sest nüüd ma tean, et iga päev võime kokku kuuluda. Sest ei ole te siin. Ja mul laukõlad